Bayapsong 1431 AD BC ni simi 1577 AD BC o Bubagra Dharma Manikya, Dhanya Manikya, Deva Manikya, Bijay Manikya, Udai Manikya, abo haimung ganang Bubagra rok ni molo Tripura hao gobangma Sipairok ni Tongthai eba thana tongo. Abo rok ni bumung wngkha Meherkul, Chandigarh, Koilargarh, Bishalgarh, Jamirkhangarh, Chhoigoria, Joshpurgarh, Gambari eba Gamariagarh, Chattogram, Srihottor abo hairok. Haike tabuk aborok biango klai aboni Laibuma rokno saiman lainai dinini o video o. Meherkul bisi kudugma segango tabukni Bangladesh ni Kumilla tai aboni ganagini thairokno khobui kaisa bwsate rajyo tongo. Abo Meherkul rajyo hwnwi sinijago. China hani berai phainai Huyen Sang bini bijabo bo o rajyo no somotot rajyo ni purbo dokhin gla phasing tuibum ganao hwnwi sikha. Tripura hani Bubagra sengtum phani molo joba khlaiwi Meherkul no khobui megna tuimani parjora Tripura hani ari pholokjakha. Afuru o Meherkulo Tripurani kaisa thana eba Sipairokni Tongthai tongo. Chandigarh tabukni Sipahijola district ni Melagoro kaisa hapung kuchugo klaio a Chandigarh. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni molo bini chief secretary Bijay Kumar Sen Sonamora division ni magistrate tai collector tongmani jorao o thaio ha khurui agi nok tongmani tai it kbairok mankha. Koilargarh tabuni Kosoba amsaino a jorao Koilargarh mungwi sinijago. Kosoba kokthai wngkha kaisa Parsi kok thuruksarok Shason khlaifuruni simi Koilargarh ni bumung Kosoba wngkha. O thaio Tripurani Sipairok bai thuruksa Sipairok ni bisingo gobangma choba nanglaikha. Bubagra Dhanya Manikya ni molo Hussein Shah ni senapati Hoiton Khan o thanao attack khlaifaikha. Norok a video no naina muchungkhe o video naidi. Bishalgarh o Bishalgarh tabuk je Bishalgarh tongmani abono abo Bubagra Jujarufa puila o thaio Sipairok ni Tongthai eba thana sanamlangkha. A jorani simino Bishalgarh Maikhul painani tai phalnani bagwi kaisa kaham thai. Bishalgarh ni ganao business khlainarok Gulagati bazaro mairokno gulao gobangma khe dawi rungwi tono. Aboni bagwi o thaini bumung Gulagati wngkha hwnwi Laibuma o swijak tongo. Jamirkhangarh Bubagra khor eba Rajdhani Udaipurni simi Bishalgarh thangmani lamao no klaio o Jamirkhangarh. O thai tabuk bagma mungwi sinijago. Oro tabukbo agi phuru bera rwmani idrok ha bisingo thopjagwi tongkho. Bubagra Dhanya Manikya ni bwsala okra Dhwaja Manikya ni molo oro a Sipairokni Tongthai eba thana sanamjakha. Chhoigoria eba Chhogoriagarh Tripura hao Chhoigoria kami gobangmano tongo. O Chhoigoria hingke Chorilamni salsibai eba dokhingla phasingo hwnwi sajakha. Oro kaisa hathai kuchuk sakao konak bwrwi tai kolok khlaiwi khungtham nok tongmani mari tabukbo tongkho. Agifru oro Sipairokni Tongthai nok tongmani kogrok tabuk aroni kamini okrarokni khugo salaimarok khanao. Joshpur abo Udaipurni salgra eba uturgla phasingni kaisa kami. O kamio bo a molo Sipairokni Tongthai tongo hwnwi sajakha. Gamaria Killa eba Gambari o thai Bubagra khor Udaipurni salsibai eba dokhingla phasingo hwnwi sajakha. Mahi Uddin bai swijak Champok Bijay bijabo bo o kokno swijak tongo. Jora jorao Bubagra Bijay Manikya tai Thakur nukhungni gobangma borokrokno o thaio tongwimani kokrokbo Laibumao chwng nugo. Chattogram o thai tabuk Bangladesh o khobjago. Oro Bubagra Dhanya Manikya, Bubagra Deva Manikya, Bubagra Bijay Manikya tai Udai Manikya ni mologo aro Tripurani Sipairokni Tongthai tai gobangma choba nanglaimani kokrok Laibumao chwng nugo. Srihottor obo tabuk Bangladesh no khobjago. Bubagra Bijay Manikya Srihottor hao choba khlaiwi kwplai wngmani ulo aro kaisa Sipairokni Tongthai swnamwi kabukha.
thaino naikolna bagui Bubagra Bijay Manikya senapati Kalanazir no aroni barja yafari kabokha norok Laibuma rok no saimana musungkhe o video naimano. Aborok no karibo Kalakupa Nasirabad Bisgao Susongo abo hai hasalni thairokobo ajorao Tripurani Sipairokni Tongthai tongo. Aborok hankhe Bubagra Bijay Manikyani molo sanamjaka hinui Laibuma o swijak tongo. Tinini bagui asuk nongsitung jotono no hambai.